Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Provinsi Bali nglaksanayang pasamuan madya kaping kalih, mligbagang indik pamargin Rahina Saraswati miwah Nyepi sane rauh sinarengan ring Rahina Umanis Watugunung. Pasamuan kalaksanayang ring Aula Kantor PHDI, daweg tanggal 2 Desember warsa 2017. Ring warsa 2018 pamekas ring tanggal 17 Maret warsa 2018, Rahina Nyepi kawentenanipun sinarengan sareng Rahina Saraswati. Antuk punika, PHDI Provinsi Bali ngamargiang pasamuan madya kaping kalih, mligbagang indik pamidabdab rerahinan punika. Ketua PHDI Provinsi Bali Profesor Doktor I Ketut Ngurah Sudiana ring selagan pasamuan maosang, pamikolih pasamuan nganutin ring daging pedoman pelaksanaan Hari Raya Nyepi sane sadurungnyane taler naenin sinarengan sareng pamargin piodalan ageng. Saraswati jagi kamargiang sakadi ketahipun, nanging kamargiang ngawit galah 3 semeng kantos 6 semeng. Ring pamargin upacara Saraswati utawi taler wenten piodalan, mangda nenten ngrauhang keluarga sane doh, nenten madaging tetabuhan saha sulinggih sane muput mangda taler nenten doh. Wusan punika umat majanten prasida ngamargiang brata panyepian. Pergantian hari menurut Hindu, jam 5 pagi ke atas sudah termasuk hari ini. Oleh karena itu, pelaksanaan upacara baik piodalan maupun yang lain, ketika bertepatan dengan Hari Raya Nyepi, disimak keputusan tahun 68 itu, boleh dilaksanakan selesai jam 6 sebelum pelaksanaan Hari Raya Nyepi yang pertama itu. Kalau merujuk keputusan-keputusan ini, maka upacara Nyepi bersamaan dengan Saraswati, satu bisa merujuk dengan itu, kedua tinggal teknis pelaksanaannya. Dengan demikian, maka perjalanan pelaksanaan Saraswati dengan Nyepi itu akan tidak terjadi benturan dan tidak akan mengurangi makna, tidak akan mengurangi sastranya, tidak akan mengurangi banyak. Bahkan kalau pelaksanaan Nyepi dengan Saraswati bersama, ini akan menambah kekuatan spiritual dari masing-masing yang melaksanakan. Mapaiketan ring pamargin Saraswati ring sekolah, nenten kamargiang, angga sekolah amung marupa matur piuning kemanten. Punika taler ring perpustakaan genah lontar wiadin sane tiosan. Majeng pamargin banyu pinaruh sane ketahipun galah 4 kantos 6 semeng, magentos dados galah semeng utawi langkungan, nyantosang suaran kulkul cihna panyepian sampun puput. Pamargin pasamuan ngrauhang narawakya minakadi Ketua Forum Komunikasi Umat Beragama FKUB Bali, Ida Bagus Viana, Ketua PHDI Bali I Ketut Ngurah Sudiana, perwakilan Kanwil Agama, Ketua Majelis Utama Desa Pakraman MUDP, Jero Gede Sweno Putus Upadesa, wiadin peniti wariga sapisanan penyusun kalender Saka Bali, I Gede Mariana. Indra Wijaya.